Buenas noches, hermanos, a todos. Bună seara, fraților tuturor! Queda pues una horita para entrar en Santo Sábado, Este aproape timpul ca să intrăm în Sabatul Sfânt, pero aún así yo les deseo un feliz Santo Sábado a todos dar totuși eu vă doresc fiecăruia un sabat binecuvântat y que hayan tenido un feliz día de preparación todos. și sper că ați avut cu toții o zi de pregătire bucuroasă, fericită. Pues en esta hora el Señor me ha guiado para dar una pequeña reflexión În această oră, Domnul m-a condus ca să vă ofer o mică reflectare. en el camino en el que veníamos, en los estudios que hemos estado dando esta semana respecto a Ezequiel 9 y Malaquías 4. Despre drumul pe care l-am parcurs noi până acum pe această tabără, studiile pe care le-am învățat din Maleahi 4 și Ezechiel 9, Pues porque es muy importante, es una luz que muchos pues no conocéis, este foarte important, este o lumină pe care mulți nu am cunoscut-o până acum. es una luz que viene de hace unos años atrás Este o lumină care vine de ceva ani y es una luz nueva, importante y que viene de Dios sin duda alguna. și este o lumină nouă, importantă și care vine din partea lui Dumnezeu fără nicio îndoială. Entonces pues quiero empezar con una pequeña reflexión que hay en un libro Așa că vreau să încep cu o mică reflectare pe care o găsim într-o carte y dice así: și spune în felul următor. al observar la comparación que dijo Jesús en Lucas 4, 16 al 20, Aparent, comparația pe care a făcut-o Iisus în Luca 4 cu 16 la 20 y lo que está diciendo Isaías 61 del 1 al 4, și ceea ce spune Isaia în capitolul 61 de la versetul 1 la 4, surge la siguiente pregunta: se ridică următoarea întrebare. ¿por qué Jesús no continuó leyendo la profecía de Isaías, De ce Iisus nu a continuat să citească profeția din Isaia? aun cuando la profecía no terminaba donde él se detuvo? Chiar și atunci când profeția nu s-a terminat unde el a rămas. Según Lucas 4 del 16 al 20, Conform Luca, capitolul 4, cu versetul 16 la 20, la respuesta es obvia. răspunsul este logic. La profecía de Isaías describe las dos venidas de Jesús en un solo párrafo. Profeția lui La profecía de Isaías profeția lui Isaia descrie ambele veniri ale lui Hristos în același loc. es decir, la parte que Jesús leyó en Lucas 4 es concerniente a la obra benévola y salvadora que Jesús iba a hacer en su primera venida. Ceea ce este descris în Luca, capitolul 4, este referință la ceea ce Iisus urma să facă ca și lucrare atunci când El a venit pe pământ la prima sa venire. Mientras que la parte restante del párrafo de Isaías 61 În timp ce partea care a rămas din paragraful din Isaia, capitolul 61, y que Jesús no le dio lectura, și la care Iisus nu i-a dat citire, pero que es parte mínima, es parte misma de la profecía, este și ea parte din aceeași profeție, es concerniente a la parte del día de venganza que Jesús va a realizar en el futuro. este parte din ziua răzbunării pe care Iisus o va avea în viitor. Es decir, la profecía de Isaías 61 está literalmente dividida en dos partes. În alte cuvinte, profeția din Isaia 61 este în mod literal împărțită în două părți. A ver. 61. La primera que Jesús leyó en la sinagoga de Nazaret y que se cumplió en su primera venida. Y la segunda parte de Isaías 61 que todavía no se ha cumplido y que se reserva para el futuro más cercano. Prima parte din Luca, capitolul 4, ceea ce Iisus urma să facă, ceea ce se împlinea cu Iisus la prima lui venire, și a doua parte din Isaia 61, care urma să vină în viitor și care încă nu s-a împlinit. Para ponernos en el contexto de Lucas, Pentru a ne pune mai bine în contextul lui Luca, antes de leer Lucas en la sinagoga, înainte ca să citim Luca în sinagogă, él fue bautizado.
El a fost botezat. El Espíritu Santo lo ungió Duhul Sfânt l-a uns y ese mismo Espíritu Santo lo llevó al desierto para ser probado por Satanás. și același Duh Sfânt l-a dus în deșert pentru a fi încercat de către Satana, ispitit. Como ya sabemos todo, Jesús fue probado y resistió a las tres tentaciones utilizando la palabra de Dios. După cum știm cu toții, Iisus a fost încercat și l-a rezistat acelor trei ispite folosind cuvântul lui Dumnezeu. Entonces, habiendo superado estas tres pruebas, Așa că, trecând peste aceste trei provocări, aceste trei ispite, Jesús salió del desierto y fue a predicar a las ciudades. Iisus a ieșit din deșert și s-a dus să predice în cetăți. Fue tan grande, el conocimiento que tuvo la gente de él, que todo el mundo quería escucharlo. Atâta lume îl cunoștea pe el, încât toată lumea voia să-l asculte. Y entonces en Lucas 4, 16, dice así la palabra de Dios. Așa că Luca, capitolul 4, versetul 16, spune astfel cuvântul lui Dumnezeu. Vamos a leer del 16 al 20. Vom citi de la 16 la 20. Dice así la palabra de Dios. Vino a Nazaret, donde se había criado, y en el día de reposo entró en la sinagoga, conforme a su costumbre, y se sentó a leer. Y se le dio el libro del profeta Isaías, y habiendo abierto el libro, halló el lugar donde estaba escrito. A venit în Nazaret, unde fusese crescut, și după obiceiul său în ziua sabatului a intrat în sinagogă. S-a sculat să citească. Și i s-a dat cartea prorocului Isaia. Când a deschis-o, a dat peste locul unde era scris: El Espíritu del Señor está sobre mí, por cuanto me ha ungido para dar las buenas nuevas a los pobres. Me ha enviado a sanar a los quebrantados de corazón, a pregonar libertad a los cautivos y vista a los ciegos, a poner en libertad a los oprimidos y a predicar el año agradable del Señor. Duhul Domnului este peste mine, pentru că m-a uns să vestesc săracilor Evanghelia. M-a trimis să tămăduiesc pe cei cu inima zdrobită, să propovăduiesc robilor de război slobozirea și orbilor căpătarea vederii, să dau drumul celor apăsați și să vestesc anul de îndurare al Domnului. Jesús se quedó ahí leyendo la profecía de Isaías. Iisus a rămas acolo citind profeția din Isaia. La palabra de Dios dice que él enrolló el libro y fue a un lugar y se sentó. Y todos se quedaron mirándolo. Cuvântul lui Dumnezeu spune că el atunci a închis cartea și s-a dus într-un loc unde s-a așezat. Și toată lumea se uita la el. Entonces, si nos vamos a Isaías 61, Așa că dacă mergem la Isaia, capitolul 61, y comenzamos a leer los dos primeros versículos, și începem să citim primele două versete, nos damos cuenta que Cristo había leído el versículo 1 completo y el versículo 2 se había quedado a la mitad del ne versículo dăm 2. seama că Iisus, ceea ce a făcut a fost că a citit din capitolul 1 primul verset întreg, iar la al doilea verset s-a oprit la jumătate. Y lo vuelvo a leer. Și voi citi din nou. Isaías 61, Isaia 61, 1 y 2. versetul 1 și 2. El Espíritu del Eterno el Señor está sobre mí, porque me ha ungido el Eterno. Me ha enviado a predicar la buena nueva a los abatidos y a vendar a los quebrantados de corazón y a publicar libertad a los cautivos y a los presos apertura de la cárcel y a proclamar el año de la buena voluntad del Eterno. Spune, Duhul Domnului Dumnezeu este peste mine, căci Domnul m-a uns să aduc vești bune celor nenorociți. El m-a trimis să vindec pe cei cu inima zdrobită, să vestesc robilor slobozenia și prinșilor de război izbăvirea, să vestesc un an de îndurare al Domnului. Entonces la pregunta es, ¿por qué Cristo se queda a la mitad del versículo número 2 de Isaías 61? Și acum întrebarea este, de ce Iisus a oprit aici, la jumătatea din al doilea verset din Isaia? ¿Habéis visto alguna vez algún predicador que dé una prédica o dé una reflexión y lea versículos de la Biblia y se queda a la mitad de un versículo? Ați mai văzut voi până acum vreun predicator care să dea o meditație și în timp ce predică să citească un verset și să se oprească doar la jumătatea lui?
no tiene sentido ninguno, ¿no? No tiene lógica. Nu are logică, nu are niciun sens. Entonces, he aquí la respuesta, como ya hemos empezado a hablar antes de leer el capítulo 4 de Lucas. Așa că aici avem răspunsul, așa cum am început înainte să discutăm din capitolul 4 din Luca. Esto que acabamos de leer y que Cristo leyó en Lucas 4, que aparece en Lucas 4. Ceea ce tocmai am terminat de citit și ceea ce apare în Luca, capitolul 4, hace referencia a la primera venida de Cristo y al ministerio que tuvo durante 3 años y medio. Face referință sau vorbește despre ceea ce Iisus urma să facă în prima sa venire, ceea ce El urma să facă. Pero ahora, si seguimos leyendo, desde la mitad del versículo 2 hasta terminar el versículo 4, dacă noi continuăm să citim, dar acum, din versetul 2 a doua jumătate și continuăm mai departe, nos va a hacer recordar lo que ya hemos estudiado en esta semana, ne face să ne aducem aminte de ceea ce noi am studiat până acum în această săptămână. Del día de venganza y del día grande y terrible. Despre ziua de răzbunare și despre ziua cea mare și înfricoșată a Domnului. Vamos a dar paso a la lectura. Și vom continua să citim. Y dice así la palabra de Dios. A mitad del versículo número 2 de Isaías 61. Y el día de venganza del Dios nuestro, a consolar a todos los enlutados, a ordenar a los afligidos de Sión, se les dé gloria en lugar de ceniza, óleo de gozo en lugar de luto, manto de alegría en lugar de espíritu angustiado, y serán llamados árboles de justicia, plantío del Eterno, para gloria suya. Reedificarán las ruinas antiguas, y se levantarán los asolamientos primero, y restaurarán las ciudades arruinadas, los escombros de muchas generaciones. Deci, cuvântul Domnului spune astfel, de la a doua jumătate a versetului 2 înainte. Și o zi de răzbunare a Dumnezeului nostru, să mângâi pe toți cei întristați, să dau celor întristați din Sion, să le dau o cunună împărătească în loc de o cenușă, un de lemn de bucurie în locul plânsului, o haină de laudă în locul unui duh mâhnit, ca să fie numiți terebinți ai neprihănirii, un sad al Domnului, ca să slujească spre slava Lui. Ei vor zidi iarăși vechile dărâmături, vor ridica iarăși năruirile din vechime, vor înnoi cetățile pustiite, rămase pustii din neam în neam. ¿Y qué nos hace esto pensar, hermano? Și ce ne face aceasta să gândim, fraților? No sé si conocíais estas dos partes de Isaías 61. Nu știu dacă dumneavoastră cunoșteați aceste două părți din Isaia, capitolul 61. Y pregunto, ¿alguno de vosotros conocíais estas dos partes de Isaías 61? Și întreb, vreunul din dumneavoastră cunoștea aceste două părți din Isaia, capitolul 61? Nadie, ¿no? Por lo que veo. Niciunul din câte observ. Pues nada, pues esto es lo que a mí me hace ver que la palabra de Dios tiene pues muchas cosas ocultas que nosotros no conocemos. Aceasta, fraților, este ceea ce pe mine mă face să înțeleg că Biblia are multe lucruri ascunse pe care noi nu le înțelegem. Y cómo cuando viene una luz nueva al pueblo, como a vosotros os ha venido a muchos de vosotros, și așa cum vine o lumină nouă și ne descoperă lucruri de felul acesta, așa cum și dumneavoastră v-a descoperit lumina cea nouă care a venit, debemos por lo menos de hacerle caso y estudiar esta luz nueva. Trebuie măcar să studiem această lumină nouă care apare și să o învățăm, să o studiem. Debemos de estudiar, asimilar, comprender y luego llevar a los demás esta luz nueva. Trebuie să studiem, să asimilăm, să înțelegem și ulterior să ducem și celorlalți această nouă lumină. Os invito a que cuando estéis solos volváis a leer la profecía de Isaías 61. Vă invit ca atunci când sunteți singuri să vă întoarceți și să citiți profeția din Isaia 61. Y cómo se ve reflejado en el capítulo 1 y hasta la mitad del capítulo 2. Iar așa cum se vede reflectat în capitolul 1 și până la jumătatea capitolului 2, versetul. Sí. La primera venida de Cristo, una primera venida benevolente que nos hizo entender el amor de Dios hacia nosotros. Prima venire a lui Hristos, o venire prin care El a făcut binefacere, venire care ne-a ajutat să înțelegem mai bine natura lui Dumnezeu.
Y después, como ya hemos leído, y os invito a volver a leer y a reflexionar cuando estéis solos en vuestra habitación, După care, ce urmează, vă invit, cum v-am spus și înainte, să citiți când sunteți singuri în camera voastră mai departe. os invito a comprender Vă invit să înțelegeți, con la ayuda del Espíritu Santo, cu ajutorul Duhului Sfânt, cómo desde la mitad del versículo 2 hasta el versículo 4, cum după a doua jumătate a versetului 2 până la versetul 4, tiene total concordancia con lo que nos dice Ezequiel 9 y Malaquías 4. are concordanță totală cu ceea ce ne spune Ezechiel capitolul 9 și Maleahi capitolul 4. Y cómo cuando se llega a comprender esta luz nueva que ha llegado, Și cum atunci când începem să înțelegem această nouă lumină care a ajuns, ese día de venganza no nos va a dar miedo. acea zi de răzbunare nu ne va mai da frică, Al contrario, ci dimpotrivă. nos va a invitar a buscar una santidad y a ser mejores personas en Cristo cada día. Ne va provoca, ne va ajuta să ne apropiem mai mult de sfințire și să devenim din ce în ce mai mult niște persoane mai bune pe zi ce trece. Y cuando dice Isaías 61 en el versículo 3, dice: Și când zice Isaia 61 cu versetul 3 spune: a ordenar que los afligidos de Sión se les dé gloria, en lugar de ceniza, óleo de gozo en lugar de luto, manto de alegría en lugar de espíritu angustiado, y serán llamados árboles de justicia, plantío del Eterno para gloria suya. Să dau celor întristați din Sion, să le dau o cunună împărătească în loc de cenușă, un îndelemn de bucurie în locul plânsului, o haină de laudă în locul unui duh mâhnit, ca să fie mereu terebinței neprihănirii, să fie numiți, terebinței neprihănirii, un sad al Domnului, ca să slujească spre slava Lui. ¿Qué os hace pensar este versículo? Tan solo el versículo número 3. Ce vă face să vă gândiți când citiți acest verset? Doar versetul acesta, versetul 3. Estas personas que son afligidos en Sion, Aceste persoane care sunt întristați în Sion, estas personas que están tristes, aceste persoane care sunt supărate, triste, son las personas del pueblo que han salido sellados sunt persoanele din popor care au ieșit sigilați del juicio de Ezequiel 9. din judecata din Ezechiel 9. Están afligidos y están de luto porque han perdido a los hermanos que no han sido sellados. Sunt supărați, sunt triști și sunt plânși, cum spune versetul, pentru că și-au pierdut frații în această judecată din Ezechiel 9. Y nos damos cuenta que son las personas que han sido selladas Și ne dăm seama că ei sunt persoanele care au fost sigilate, porque nos dice la palabra del Eterno que son llamados árboles de justicia, plantío del Eterno para gloria suya. pentru că ne spune continuarea versetului să fie numiți terebinței neprihănirii, un sad al Domnului ca să slujească spre slava Lui. Y gloria a Dios, Și slava porque Domnului esta luz nos ha llegado. că această lumină a ajuns la noi. Hermano, yo llevo como 3 años conociendo este mensaje que vosotros estáis conociendo ahora mismo. Fraților, eu am aproximativ 3 ani cunoscând această solie pe care acum o descoperiți și voi. Y a mí lo que me hace reflexionar estas palabras Și pe mine, la ce mă duce să reflectez când citesc aceste cuvinte, es que nosotros como hijos de Dios debemos de ensalzar y elevar la palabra de Dios. este că noi, ca și copii al lui Dumnezeu, trebuie să ridicăm și să exaltăm cuvântul lui Dumnezeu. Porque yo creo muchas veces reflexionando, y ya vamos a dejar esto aparte, pero os invito a reflexionar en la profecía de Isaías 61, Pentru că eu de multe ori mă gândesc și vom lăsa ceea ce am citit acum deoparte, dar vă invit ca pe fiecare să reflectați aceste cuvinte și să citiți Isaia, capitolul 61. y yo hablo por mí cuando yo reflexiono en mi vida propia, en mis pecados. Eu vorbesc cu mine în momentul în care eu reflectez cu propria mea viață, cu propriul meu păcat. Realmente no somos conscientes hasta qué punto nos estamos jugando la vida. În mod real nu suntem conștienți până la ce punct noi ne jucăm cu viața noastră. Porque lo que nos dice aquí Isaías 61, Pentru că ce ne spune aici în Isaia, capitolul 61, o mejor dicho, la palabra de Dios reflejada a través del Espíritu Santo en el profeta, sau mai bine spus, cuvântul lui Dumnezeu reflectat prin cuvântul profetului, es para que nosotros
nos arrepintiéramos de todos los pecados que tenemos y tuviéramos una conversión espiritual real. Este ca noi să lăsăm tot păcatul pe care îl avem în urmă și să ne convertim într-o viață creștină, spirituală, perfectă, autentică. Porque a veces no pensamos que los clavos que se le clavaron a Cristo en la cruz Pentru că uneori nu ne gândim, no nos pensamos o nos pensamos. a veces no somos conscientes de que cada clavo que se le ha clavado a Cristo en la cruz De multe ori nu suntem conștienți că toate cuiele care au fost, toate piroanele care au fost bătute în mâinile lui Isus, le estamos golpeando nosotros con nuestros pecados. noi astăzi le batem cu propriul nostru păcat. Porque si nosotros pensáramos que cada pecado que nosotros tenemos, no el que se nos ve, sino el que se nos pasa por la cabeza, es un golpe que le estamos dando a los clavos de Cristo, Pentru că noi oare ne gândim că fiecare păcat pe care îl facem, nu păcatele care se văd, ci și păcatele pe care noi le gândim în mintea noastră, sunt câte o lovitură în acel piron pe care îl săpăm în mâna lui Isus? nos deberíamos de clavar de rodillas en ese momento y pedir perdón y pedir ayuda al Espíritu Santo para tener una conversión y ser luz a todos los demás. Ar trebui să ne aruncăm cu fața la pământ, să ne cerem scuze în fața lui Dumnezeu și să cerem iertare pentru ca prin Duhul Sfânt El să ne poată ierta păcatele. Entonces, hermanos, yo en esta hora, como pecador que soy, como dijo Pablo, para pecador yo el primero, Așa că, fraților, astăzi, așa cum spune și Pavel, eu, ca și primul păcătos, yo os exhorto, os invito a ensalzar la palabra de Dios, a estudiarla cada día. A mí también me lo quiero aplicar, porque debo de estudiar más la palabra de Dios. eu vă invit pe fiecare dintre voi să ridicați Cuvântul lui Dumnezeu, să-L citiți în fiecare zi și îmi spun asta și mie, pentru că și eu trebuie să citesc mai mult. Y que esa luz que a nosotros nos llega y se nos mete en nuestro corazón, Și că acea lumină care ajunge la noi și care intră în inimile noastre, no nos la quedemos nosotros dentro. ¿Por qué? să nu la queremos, Que no nos la quedemos nosotros dentro. nu Y ce- por- să nu o ținem la noi înăuntru. porque corremos el riesgo de vanagloriarnos por tener esa luz. Esa luz debe de ser compartida con los demás. Pentru că această lumină pe care noi o primim trebuie să fie împărțită și celorlalți din jur. Y sin olvidar los principios cristianos que tenemos. Și să nu uităm principiile creștine pe care noi le avem. De amarnos los unos a los otros como Dios nos ha amado. Să ne iubim unii pe alții așa cum Hristos ne iubit. Y por supuesto, amar a nuestros enemigos como a nosotros mismos. Și în același timp să ne iubim vrăjmașii noștri așa cum ne iubim prietenii. Amén. Amin.